Û xeber jê dernekeve, evê jinikê wê çi bike, çi kare bike? Tê behsa vî yekê. Zehmet. Ev ya kîngê bi se ya bo? Levê? Min got ev ya kîngê bi sekine? Ya dibêjim. Wala bêje ku ew ê selatê xwe qedîne. Tişkî nabe dereng e. Her an mimkun e îşê bê te derê ya. Belkî yek Wemen gabe bî seferîn ew gayrî. Ê ku hinda bibe diyelim çiye seferî we ya gayrê seferî anîden çi ortê hinda bû. We înqetae xeberuhu xebera wî kesilmîş bû. Yanî ana mesela ev cumartesî ana lerî hene ku temamê wan Ji merivê wan xeber tune ye. Yanî kesî mirinê jî nizanin û kesîn hebûnê jî nizanin. Îcar pîrekê wan bin diyer. Min. A di vê durumê de leyse lî zewcetîhî nîkahun lî xeyrî, pîreka wî nikare xwe bi xeyrê xwe re bizewce. Ji xeyrê wî mêrê xwe yê hindabûyî re hera bi yekî din re bizewce nikare. Min. Heta yuteyeqqene mewtuhu. Heta ku bê yeqînkirinê ku eh miriye ew talaquhu ya berdaye jina xwe. Çima? Lienne nîkaha malûmun bi yeqînî, evê jinikê bi mêrikekî re nîkaha wê heye bellî ye, yeqînî ye, fela yezûlû evê yeqîniya ranabe îlla bi yeqînîn, îlla yeqîniya mirinê we ya talaqê. Yanî yeqîniya mirinê wê çawa çêbibe, yeqîniya telaqê çawa çêbibe, ev ye mijar. Wa anil Qeffalî, ji Apo Qeffal rîwayetekî heye ku lew exbaraha adlun bi wefatihî, eger xeber bideye jinikê yekî adil bi wefata mêrê wê, helle leha, helal e jinikê re, en tenkihe geyrehu, Bizewice bi yekî bi xeyrê mêrê xwe re di nîkaha fîma beyneha we beyne Allahî Teala navbeyna xwe û Xwedê de dikare bibe. Yanî nikare here qerarê mehkemê bistîne. Ve fil qedîmî teterabbesu erba'a sinîne, ew ê çar sala bisekin, sümme te'teddu li wefatîn çar mewda roja ji xwe re bisekine dê xwe biqedîne, ve tenki'u geyrehu ew ê xeyrê wî mêrkê xwe rastî mêrk tune ye, ê bi xeyrê wî re bizewce, qada bidalike Umer radiyallahu anhu bi vî awayî Hezretî Umer hukum kir, Rewahu Malik, Îmamê Malik jî ji rîwayet dike, We tuhsebul muddetu, îca ev çar sal jî tê hîsabê, min wextî înqîdail xeberî, ji wexta ku xeber jê kesilmîş bû, ew ê çar sal bisekin, çar mewda û ji iddê xwe biqedîn, ara mêrkê xwe bik. Çima lê xeberî çê beyn el xeberî, lakîn tefteqîru îlâ darbil qadî la fil asah. Lazim e ku evî çar salî jî qadî jê re belî bike bê a ji filan derê, ji filan wextê ku wa zilamê te hunda bûye jê re belî bike. Belê. Fela yuhsebu ma mada qeblehu berî darba qadî, teyîna qadî ku jê re belî bike ew bi de nayê hesabê. Belê. Ve îza darabaha ba'de zuhuril halî, wexta ku qadî ji jinikê re vî mude belî kir, piştî ku halê wê belî bû ku wa zilamê otê de tune ye, Ba'de zuhuril halî îndehu hal li cem qadî zahir bû û femadet çar salê wê derbas bûn, fela budde minel hukmî bi wefatî îca wê gavê gere qadî hukum bike ku wa mirîye. Û husûlil firqetî la budde minel hukmî bi wefatî û husûlil firqetî û bi hasilbûna firqetê jî hukum bike ku wa vê jinikê ji vî mêrikî qetiye. Xilasa. Îca ma viya we yuneffezul hukmu bil firqetî zahiren we batinen. Batinî tev hukum geçerlî ye kel fesxî bil anetî wekî fesxa nîkahê bi nemêriyê. Ew zahiren feqet ya hukum sadece zahirî geçerlî ye batinî na. Wechanî, du wecih hene. Sanî, وبظاهرا تنية دليل أن عمر رضي الله عنه لما عاد المفقود وقت أو ملكي وندا بوبو وجنكا ویرا جنكوا 4 سال تقدية 4 سال تقدية هرم ملكي كي خبك مكنه من أخذ زوجته أوكل يعني قلتنا كرا خو بكرة جرا أوكل يعني قلت سربت يا رجنا خو بكرة إمكانا گرتنا جناوي داي. بله. Yani jibiya işte fam kirini ev yani ka sadece hüküm geçerliği zahirene batını geçerliğini. بله. أدياء قديمة إجا فلو حكم بالقديم أي بما قيل فيه من الفاضل وحصول الفرقة بعد المدة أجر حكم بك. بوي ما يكاتي قوتن دو قوت قولي قديم دا. أو جي تشيك ومرك ومري حساب كريه. و جنكي علمه حاصل بيه. پشتی 4 سالا دا و جنکی با چهار موده و عده و قدان دیه. اگر حاکم کی ببيه وحكم بك نقض حكمه على الجديد. سر قول جديد قولي يشلني نقض كرني. في الأصح كما لمخالفته للقياس الجلي بو أبي حكمة مخالفة جبو قياس آتشخي النت فإنه قياس لا يحكم بوفاته. في قسمة ميراثه وعتق أم ولدي قطعا. يعني شو قاضي ب ب ب نقاش جديد نقد كان. أفندم؟ يعني فلو حكم بالقديم. نقول آه. نوصى. إما قيل فيه من الوفاة وحصول الفرقة بعد المدة قاضين حكم بك نقض حكمه على الجديد. شلون؟ نقض حكمه. شلون يعني؟ الحكم بين نقد كني بين بوز مشكرين في الأصح. كما بوز مشكرين چونكي سبب بوز مشكرين نقض حكمه لمخالفته يجب مخالفته في حكم للقياس الجلي فإنه قياس جلي لا يحكم بالوفاة في قسمة ميراثي. حكمناك مالي تقسيم كل ورشي يك وعدت أم ولده قطعة أم ولده وجي آزابية چمكي مرية من ولده وهي آزابية حكم كي سنك ولا فرق بينهما. فرق كدنا بين نكاح يعني يكون نكاح الشريعة رابية وحكم كرنا ميراثي وعتق ولده فرق يعني اگه کمرین چه بنا تف چه به کمرین چه نه بزانه یکی چه نه. اینجا کل بالا چه نابن گره نکاحی چه نبن نکاحی چه نه. من. ولا فرق بينهما دنا بين قسمة ميراث عتق ولده وبين فرقة النكاح فرق من. والوجه الثاني وجه ديا مقو في على الجديد أو وجه الثاني لا ينقض حكمه حكم وینای بطل کرنه بما ذکر بو مگو تشتك مگو ذکر ذکات ذکر کرنه حكم وینای باسمش بوزمش کرنه. شما شما لاختلاف المجتهدين فيه. مجتهد في مسألة اختلاف كريه أجبر وي الجواز هي. اختلاف المجتهد المسألة دا هي حكمي ناي بوزمش. Tamam. Ama tabii ki دل مال في حكم روناني. نعم. قلب المال قبولناك وجدان المال قبولناك مال قبل أبو الشافعي أبي قد جديد قبول. ما لازم. ولو نكح بعد التربص والعدة أجل جنكس خور زوجي تبشتي وين مديدة وبشتي عدي خجي قضان زوجي فبان الزوج ميتا وقت الحكم بالفرقة وقتك حاكم حكم كذا بفرقة مريبية صح النكاح على الجديد أيضا نكاح صحيح. يعني أو نكاح كل اللي كان نوميرا كبار زوجية أو نكاح صحيحة أيضا. يعني حاكم رابية أزولان وري قول الجديد حاكم رابية فرقة حكم كريه واجب قطان ديجي نوصا. ولو نحكي بعد الترابص والعدة فبان الزوج ميتا زوج تركت مرية ومرية جي وقت الحكم بالفرقة وقتك حكم كريه بالفرقة ملك مريبية. فرقة شو؟ فرقة واجب قطان دي. يعني. تمام. وتشتي ولا طبيعي جا جنك سكينة عده وقضانيا مريبية صح على الجديد. Li ser qewlê cedîd nîkah sehîh e, eyda çawa ku mirina wî sehîh e, ev jî sehîh e. Tamam o zaman. De sehîh e jî piçikî fîl eseh çima? Lixuluwî anil mani'î fîl waqi'. Tamam. Mani'ê di waqi' de mani'ê ji nîkahê tune ye. Bele. Çimkî mêrik mirî ye. Bele. Wesanî la yesihu çima? Liîntîfa'il cezmî bixuluwîhî anil mani'î bi xuluwa nîkahê xaliyê ji mani'ê ve qet'î tune, qet'iyet tune ye. Yanî yan întîfa cezmî em nikarin bêjin. Yanî nîkah qet'î heye, rabûna nîkahê qet'iyet tune ye. Ah tamam. Wexta eqdî wexta ku eqda nîkahê dike ya. Bele. Welew bane zewcu heyyen ba'de en nekehe, piştî ku jinik ji xwe mêrikê xwe kir û tiq û mêrik derkete derva, eynî awa li min çêbû, fehuwe alel qedîmî ala zewcetîhî kel cedîd. Ev ya wekî li ser qewlê li ser qedîm yanî ev ya li ser zewciyetîhî li ser zewciyeta xwe ye yan li ser zewcandina xwe ya ewil e, kel cedîd wekî qewlê cedîd ev ê jinikî a mêrê ewil e. Erê ew ê gêrî wê gêrî îade bike. Çima? Litebeyyunil xetayî fil hukmî Ji bo çimkî di vî hukmî de açix net bi îbareyle yanişî wetira çêbûye. Belê. Lakîn îca vî mêrkê wê ku hate derve, derket derva, la yatauha. Erê. Ev ê hondabûyî. Belê. Ev ya la yatauha bi jinika xwe re îlîşkî nake heta te'tedde. Heta ku lîsanî ji bo mêrkê diya iddeyê xwe neqedîne, nikare pê re îlîşkî. Belê. Weqîle, qîlekî gotiye heye zewcetu's-sanî, jina mêrê didiya ye. Çima li irtifa'in nikahî li ewelî nikaha wir rabiye bînaan ala nufûzil hukmî zahiren we batinen. Ser vî qewlê ku zahiren û batinen hukm gêçermiye, jina mêrê ewil e te'leqedara mêrê didiya ye te'leqedara mêrê ewil çêk tune ye. Qefaltî endî bernade, belê. Weqîle el-ewwelu muxeyyerun beyne en yenze'aha min'es-sanî, mêrkê ewil xwazî jina wî ye bira ji mêrkê didiya bistîne, we beyne en yetrukaha, dengê xwe jê re nek, we ya'xuze minhu mehre mehre mislîn, mehrul mîslî jê bistîne, çima? Liqada'i Umer radiyallahu anhu bidalike, Hezretî Umer bi vî awî hukm kiriye, rewahu el-Beyheqî, Beyheqî jê rîwayet kiriye. Wela evan di vê meselê de hukmê Hezretî Umer qet li xweşa me na. Ê. He? Yanî mêrik were rabe jina xwe li ba wê bêle ew tê ha. Yanî ebûrin rehma Xwedê li miriye hazire li wî be, eynî di vê durumê de bavê diya min jî eynî vî şeklê lê çêbû. Ne wisa? He. Çiye Birincî Dinya Herbê ye, çiye Filistînê li wê derê maye heft sal. Birayê wî gotiye, ji pîrekeyê re gotiye em ê te mer bikin, filan bikin, ew ê jî qebûl nekiriye, rabûne lê xistine ser merê wê şikandine, ta ji wê de reviye çiye Tilikê. Ta di wê ara milşikandî, serşikandî û kalkê min jî tê ye. Tê Diyarbekir dipirse, yola bi jina mêr kiribe ez naçim. Dipirse qey yekî tilikî dibîne dola pîreka te ba min mêr nekiriye dibê na tê tê tilikî. Paşê bira pê dihise ku wa bira hat. Bi pîreka xwe dibê çima milê te çike ez bêz ketime. Paşê yek mêrik tê dibê heyra wele pîreka te ewa bû min jî ewa kir. Yanî wekî vana teva de jî wekî Hezretî Omer çênabe. Mele ziman. Weyecibu alel weyecibu wacibe ev çû. Em di vî de em çi bigirin? Heta rokî li ewkê li Tilelek bûn. Belediye başkanî wê gavê başkan ewkê û belediye bû li wê derê. Zemana ji belediye ne belediye. Mêrikekî gazî min kir got hela me li were. Got rûniştin got ta ber siya baroşka siya êvarê bû. Wela çay ji me re anî. Got hela a ana got a derbas bû pîrekî got ku ez ana hekimê şer'î bim got ez ê ana vêya bidime mêran. Min got çima got va ji ev qas sal de 11 sal e çiye mêrê wê tune ye. Ana da neyse me xeber da min jî got le nabe. Şer'î çaye min got nabe. Heta xebera yeqînî neyê ya heta heyata evê wisa ya şemîş bibin nabe. Di arayê de midekî mehekî du meh derbas nebû mêrik nexweş ket. Nexweşiyê li derva îdare nekir teq vat. Bi we hecî çawa ye? Tevdamê tena çi pê jinikê zarokê jinikê. ويجب واجبه الإحداد على معتدة وفاة. Ew jinika ku mêrê wê dimire gere jinik dilê xweşik mêr xweşik li xwe neke ji bo teşwîqa mêra neke. Ez ulan ihdad bi mana şîn e şîn. Tamam işte cilê xweşik li xwe neke şîna mêrê xwe bike. Gere şînê bika cil meselesî ne gere şînê bika. Çi cilê mêr xweşik li xwe neke bîna xweş li xwe nexe dîqata mêra li ser xwe nekişîne dilê kesê neke. Erê şîn e şîn belê zulam. Çima li hedîs sahîheynî Müslim Buxarî rîwayet kirine ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam, Pêxemberê Xweda gotiye, La yehillu li imraetin tu'minu billahi wel yewmil axirî, Ne helal e ji pîrekekî re ku îmana wê bi Xwedê û bi roja qiyametê hebe, ne helal e ku en tehudde ala meyîtin, ku şînê li ser mirîkî bike fewqe selasîn, zêdetirî sê roj e. Îlla ala zewcî, îlla li ser zilamê xwe na. Ev ya Ser zilamê be erbaete eşrîn we eşren, çar meh û 10 rojê xwe li serê wacib e ku çi bike şîna xwe bike yanî cilê xweşik li xwe neke. E, bazina neke destê xwe, bazina neke lingê xwe, gerdenlixa neke stiyê xwe, guhara neke goyê xwe, ew. Fe inneha la yehillu fe inneha ey eşrîn fe inneha ey fe inneha yehillu leha evê jinika ku mêrê wê miriye helal e cê re el ihdadu aleyhi şînkirina li ser mêrê wê e yecibu bil icmaî ala îradetihî tam li ser îradekirina çi ser îrada ihdadê yanî ku ser ku va di şîna xwe de ye cilê xwe şî li xwe nake. La rec'iyetî, nek pîreka mêrê wê berdaye bi telaqkî we ya bi du telaqa berdaye yek telaqkî wê maye we ya du telaqê wê maye. Ey la yecibu aleyha, çima ne wacib e li ser wê ku ew kê bike, yanî ku wa ji nîkaha ayrılmış bîye, şîna ku ji nîkaha ayrılmış bîye wê şînê bike ne wacib e. Çima? Li teweqi'i ric'etî, çimkî umîda ku mêrik bila xweşî bike, sûsî pûsî bike. Mêrik qaydê mêrkê Qeyserî bêje ku wela avê jinika we jinkêka xweşik e û bi ya nişî ya re bêje ez vegeriyam. Belê. Yanî ji bo ku lê vegere ha meqsed jî Belê belê. ji bo ku lê vegere xwe carna nîşanî mêrik bide xweşik bike ji bo ku mêrik lê vegere bêje wela carnekam te qebûl kir. Belê. Feqale ba'duhum, ba'dek ji ulema gotiye wel ewla en tetezeyyene, xweşik bike, bîma yed'u zewce îla ric'etiha, bi wê mayê ku wê sûsê ku xweşik bike, cilê xweşik li xwe ke, guwara têke guhê xwe, çîrka têke pêçiyê xwe, gerdenlixa têke şiyê xwe, ji bo mêrkê wê ewil hê iddê wê neqediye û telaq jî retiye, ji bo ku lê vegere. وروى أبو ثور عن الشافعي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ji Îmamê Şafî wa rîwayet dike ku ennehu şenebe yustehabbu leha el-ihdadu te çima ji nîkahê ayrılmış bîye sunet e jê re û şîna xwe bike. Ama na na. Ve yustehabbu li bainîn ew bainê bi xul'în yanî ku mêrik wê pera berdaye. Ew selasîn ya bainê bi sê qurayê ye we ya bainê bi sê mehê ye. Yanî sê mehê wê bi ji qediyaye, efendim sê tohrê wê bi ji qediyaye we ya xwe bi pere hatiye berdan. Ha di we fî qewlîn yecîbû gotiye. Wacib e, wa çi wacib e? Kel muteweffa anha zewcuha wekî ku ê zilamê wê miriye ew jî çi bike? Îhdadê bike. Bicami'il î'tidadi anil nikahî, bi cami'ê î'tidada ji nikahê, yanî ew binemtiya ku li serê bû, ku nikahlî bû, zilamê wê hebû, ez ji te re bêjim ku zilamê xwe re sûçlî pûçlî dikir, a ji te ev ji ev binema ji nikahê jê ayrılmış. Ez wilan. Na na yanî çima wacib e li ser eva baîne wekî eva miteweffî? Wacib nîne, sunet e. We yustehebbu. Ez wilan we fî qewlîn yecîbu lo. Ew qewlekî qewl pir îhtîbar nayê. Ev li ser wî qewlî ye ji xwe divê. Kel miteweffî anha çima jî? Kel miteweffa anha, miteweffî Kel miteweffa anha bi cami'il î'tidad el nikahî. Çawa eva miteweffa Eva miteweffa. Î'tidada önema ji nîkahê. Xayib kiriye ev jî nama ji nîkahê were. Î'tidad, î'tidadu anil nîkahî, î'tedde anil nîkahî yana ji nîkahê dikeve idda û. Yekî ev î'tidad ne mana iddê ye. Idde bûne bê teşdîdê bû. Ev î'tidad bi mana önem nîbe ew önema ku nîkahê ku xweşik dike xwe ji mêrê xwe re ew ê önemê xayib dike. Î'tidadu anil nikah. El-î'tidadu alen nikahê bilêxe. Tam me. Wala dibe. Mele ziwan. We firîqe. Mele. Ferqekî nabeyna a ku mêrê wê miriye û a ku wê hatiye berdanê. Mele. Bi enna eva mê eva jinika berdayî mecfûetun bi telaqî hatiye cefakirinê bi jin bi mêrberdanê mêrê wê wê berdaye eziyetê jî gihîştiye kê. Enî fela yelîqû biha ne layîqê bi vê jinikê de ye îcabul îhdadî ku wacîb bû olaraq ku şîna ku ji nîkahê hatiye ayrılmışkînê şîna vê nîkahê bike. Bila xwe xisûsî bike hemen mêrkî dij xwe re bike. Bi xîlafil muteweffa anha zewcuha ku mêrê miriye ev ya mêrê miriye ev ya tiştî nêka tê tune ye ev ya şîna mêrkê xwe dike ji nîkahê ayrılmış bûye gune ye şîna mêrkê xwe dike dilê pê dişewite filan bêvan e. Wehewe îhdat çi ye? Terku lebsî mesbûîn cilê boyaxkiriyê nexşandiyê xweşikê hişlî pûşlî Deyca ew mesbûxê lî zînetîn. Weîn xeşûne. Welew kî evan cila wanê şayîk mayîk ne bin jî evê zivir mivir bin jî ama ku boyaxkiriyê ji bo zînetê bin geler xwe ne. Li hedîsî sahîheynî Muslum Buxarî an Ummî Atîye Ummu Atîya ridiyallahu teala anha deme mêrê wê jî miriye loma ku ev cîlê hatiye serê wê kunna nunha Divê di zemanê Resûlullah de em hatin menekirinê en nehudde ala meyyîtîn fewqe selas ku em şînê li ser mirîkî sê roja zêdetir bikin îlla ala zewcîn îla li ser mêrê xwe na. Bavê wê bimire sê roj, diya wê bimire sê roj emma mêrê wê bimire çar meh û 10 roj. Wenuna en nektehîle em kila li çavê xwe xin, kil kil kilo. We en neteteyîbe em dermanê bênxweş li xwe xin. We en nelbese thewben mesbûxen cilê boyaxkirî, neqişandiyê xweşik meşik li xwe kin. We qîle yehillu ma subiga ghesluhu ê ku benê wî boyaxkirî ew yan zirar tune. Thumma nusîce di pey ku ben boyaxkiriye di pey boyaxkirinê de hatiye doxunmişkirin. Hatiye tem temna wî çi biye temna wî belê. He? Min got temna wî çi biye temin temin. Kelbûdî wekî kurka. Çima? Li întîfaî zînetî fîhî çimkî zînet tê de tune ji ewil de ew e yanî niyeta zînetê tê tune ji ewil de boyaxkiriyê ye. Yanî boyaxa boyaxa wî ji berê de ye ne ku vê jinikê li xwe kiriye û ji bo boyaxê ye belê. Boyax kiriye ji bo ku xweşî bike dilê keç xelqê têkevê kir. Belê. Bi xîlafî ma subiga ba'de nescdî kel muasfer ew kî boyaxa zer lê xistine wel muze'fer. Belê. Rengê ze'feranê danê kê belê. Ze'feranê, ze'feran zer e wele. E çi wisa ye? Her du jî zer e. Belê. Ve yuba'u geyru mesbûxîn, a ku natiye boyaxkirinê helal e, min qutnîn, ji pambû, ve sofîn, ji hêdî, ve kittanîn, ji kitan, kitan jî ew ke ev çi jê dibêjin lo? Kitan ew jî weka navê wê çi ye kitan? Wele navekî tirkî heye navî ya min. Ez wila ez ê ana lê birim tu tu bixwîne. Ve keza îbrîşmî ey herîrîn hevdîşmê qalind. Xulasa kel kitanî çawa ku her bû kitanê li xwe ke vana jî der dike. Îza lem tehdus fîhî di îbrîşmê de zînet. Ew jî ke nexşî nexş mexş pê ve tune bin kare. Vê keten keten. Evî malî keten e keten. Keten e. Keten çi ye? Pulora sim çikî dibêje Celalo? Flora sim çikî sahê çikî ser nav tirkî jê dibêje. Wala keten e. Yani vê pantolê pantolê min keten e. Belê. Belê zor. Wesan yehrumû gote heram e lienne lebsehu lixwekirina îblîs im yanî hevrîş im tezyîn im. Feala hada. Li ser ku îbrîsm tezyîn be, yehrum el-îtabiyyu lezî, ew cilê îtabiyê ku ya xelebe fîhî îbrîsm û ku tê de hevrîsm zêde ye. Mele. Ve yubahul xezzu qet'a, xez helal e, çima? Li îstîtarîl îbrîsmî fî bi sofî, ew ya hevrîşm û hirî ye, hirî, hevrîşm hiriyê qapat dike. Rast. Îbrîsm lezî fî bi sofî ellezî huwe sedahu, ew ew kî celxê wî heye ya qapat dike hirî. Mele. Ve yubahu masbuğun la yuqsedu li zînetin, boyaxêk ne ji bo zînetê hatiye. Mele. Bel li musîbetîn, ya ji bo cila cilka reş e mesela li xwe dikin ji bo ku yanî ku ev ya cila şînê ye. Ew îhtîmalî were şîn ya îhtîmala belkî efendim qirêj merêj ji bo ku ji bo qirêj nebe. Ne were? Mele. Yanî tehemila qirêjê bike, kel eswed wel kuhliyî wekî evê reş we yaxud de evê rengreş. Mele. Li întîfaî zînetî fî çimkî zînet di kuhliyê de jî tune. We în tereddede el mesbûğu beyne zînetî we xeyriha xeyrê zînetê de mesbûğ boyaxkirî. Yanî ef bibe zînete ne zînete kel exdar wel ezreq ne were şîn, zer. Mele. Fe în kane berraqen safiyel lewnî eger parlaq be rengê wî qarişim tê tune be sa rişlî ye herme heram e liennehu mustehsenun yutezeyyenu bî çimkî cilê xweşik e pê tê sûslemiş Yanî dîqata dîqata miletê bikişîne ser xwe balkêş be wisa ew dibe ha ew jî dibe zînet belê. Gere nîn be. Belê. Ew kedûren mişbî'en yaxud şolîkî ku yanî ev şolayî tam dûrî kiriye ku zînetê dernaxe derve. Çirkîn e, belê. Fela ew ê gavê ne heram e. Çima lienne lişeb'i minel lienne şeb'e minel axdarî. Na lienne muşbi'e. Lienne muşabbe'e minel axdarî. Mîm heye ne wisa? E, muşebbe. Yani yani wisa şolekî. Hate dûrmişkirinê ji şînayî yuqarîbil eswed e. Ew nêzî reşayî ye. Ez wilam yani em miş mişbe ew kederen mişbe'en yani qirê yani girî girî. Girîkî wisa qapalî be ha. Girîkî qapalî be ew nêzî reşbûnê ye. E. Tam rengê çayirê tu bidiyekî wisa hinkî zêde bikî ber bi reşayî de re. Belê. Exdar çayî mayî. Belê. We minel ezreqî îca ku muşbe'ê ji zerayî yuqarîbil kuhlîye nêzî kuhlîyê. Ev ê ev ê ew ev ê ezreq ezreq ê şîn e ne wisa? Ezreq e mirovê çavpişîn. Belê zû. Yanî nêzîkî ber bi reşayê de. Belê zû. Ve yehrumu hulliyyu zehebin ve fiddetin Xişlê zêr û zîv jî li xwe ke yanî têke destê xwe stiyê xwe ew jî heram e. Çima li hedîsî el muteweffa anha zewcuha ew jinika ku mêrkê wê miribe la telbesul muasfer mine thiyabî ew cilê muasfer ê ku wisa Rengê esferanê danêkê ev ê wisa zer. Mine thiyabî welel mumeşşeqete ew ê ku wisa neqişlî meqişlî ne. Wel-huliyye û xişrê zer û zîv, wela texdabu. Wela textadibu, wela textadibu, wela tektehîlu. Xwe boyax nake. Û xwe kil nake. Wela tektehîlu, xwe kil nake. Belê. Rawahu Ebu Dawud ve Nesai bi isnadin hesenî. Îca wel mumeşşeqetu çi ye? El mesbûxetu bil mişqî we hiye el mexerretu bi fethiha. Belê. Mumeşşeqe mana mexerre. Mexerre çi ye la lê binêre? Ez binêrim ez binêrim. To koye, Ve yuqalu tînun ehmerun yeşbehuha. Belê. Çunke wite çamora sor e, benderê çamora sor e. Hin ew sebeb. Ama dîsa mexerre binêre, mexerre. Ez ulan megreme megretun megretun dibe alık demir oksit çamur karışımı çamur karışımı kırmızı çamur. Koyu Seyda koyu kırmızı. Yani sonra ويقال طين أحمر يشبهها مشابه مغرة. ويسوي في الحلي كنت خشال هناك جناكو ميري مربا الخلخال باطني لنگا والسوار باطني دستا والخاتم گشتيكي بيچيكا وغيرها گردنخي ستيا وبهاري گويا. من؟ شما لإطلاق الحديث حديث عام. من؟ وقال الإمام والغزالي أبو حرمين وإمام غزالي يجوز لها جنكا كميري مدية التختم بخاتم الفضة وشتلك سيكتك دست خكرة كالرجلي وكي ظلام. وإنما يحرم عليها حرام السر جنكا كميري مدية ما تختص النساء بحله. ستكو خاصة جشبيلك را حلالة. الزلام مرنا حلالة أو يا حرام وقتا كميري بمرة دانا الخكة وأنا شرع. ماذا؟ وكذا يحرم حرام لؤلؤ في الأصح. إنجي من جهة كستيقو. تمام. ماذا؟ أذياجي من تردد للإمام. من تردد يعني إنجي من تردد الإمام سلا. من تردد للإمام. ولا آمن من تردد الإمامية. بله. ليس إمام الحرمين تلا دبنا على تلا تردد كريه. بله. وجزم به الغزالي. وتي حرامه. لظهور زينة زينة الأبد. بله. والثاني لا يحرم حرامه لأنه ليس كذا. طبعا. ولا يحرم على الرجل ونحرم السد ميراج. لؤلؤ بله. قال أبو روياني ولو تحلت بنحاس. بله. وكي تيني أو موقع تينياني ديميالم ده كأفريقيا رشا. نحاس. أو رصاص مموه بذهب. نحاس ويا رصاص بزيرما. هاتبه قبل مشكلة. هاتبه أفزير كرني يا أفزيد كرني. تمام. أو بشابه ليما بنزريوان. بحيث لا يعرف إلا بعد التهامل إلا بشتكمت شجبة هي ما فهمتك. لم يجوز ندرسها. وإلا أجل نبأ ملنا فإن كان من قوم يتدينون بمثله وكي أفريقيا لم يجوز أيضا بشأن أو يستعملون لمنفعة يتوهمونها فيه وكي قايدة ملكي مالاغو نافي نبيجن قلت فلان كاريباني تيكي دسته خود دان زرايا ساليلغات داره اونdan تيكي دسته خود قلبته دامر خانلخيوي داره اون تشتي وسا قلت قلت وسابت شي تخمين كي وسا بجازه. مال. ويحرم حرام الطيب. درماني بنخش في بدن وثوبين درماني بنخش لجلي خويا يا لو كي خوش بك بخل خلا كهرا بين بدك لا والله ذي تشفر شنكا كي تشفر حزبك ازي شنكي خربين ايش مجي حزبك ابي حرام شما لحديث ام عطيه السابق ام عطيه لحد السابقي حديث درباس بك قلت پیغمبر كده وانت تطيب جنك حرامي نيكل پیغمبرش كو ام بيركي كو امري ممريه ام شورا خود درماني بين قوس الخوخن پیغمبر ما عليه الصلاه والسلام منع مك. بله. ايه وأن نتطيب وتعامل وكحلم. سيدة وتعامل وكحل خير محرمين. بالضبط. وطعام وكحل. نعم. وطعام وكحل يعني حرام استعمال الطيبي دخوارني داجي و دكل داجي يعني بينا خوان انك درماني بين خوش تيجا نافا خوارني وبخوش بو. Bînxweşî ji çi bê ji devê wê were. Belê. Weya dermanê bînxweş têke nava kilê, kil li çavê xwe ji bo ku bîna xweş jê were. Belê. Aha. We ev ya jî xeyrî muhrimîn yanî ya ku ne di îhram de. Belê. De evana jî neke bira qiyasen alel bedenî we sewbî. Çawa di beden û cila de nake bira di xwarinê û di kilkirinê de jî neke. Belê. Ve yehrumu îktîhalun bi îsmdin. Belê. Kilkirina bi kil. Belê. Îktîhal yanî kilkirina bi kil. Erê. Ve în lem yekun fîhî tîbun. Çiqa dermanê bînxweş jî tê tune be heram e. Çima? Li hedîsî Ummî Atiyet es-Sabiqî hetiya hedîsa Ummu Atiyet derbas bû ku Pêxember ji me re gotiye ve en nektehîle. Me nehiya me kiriye ku em jinê ku mêrê me miribe em kilê kil li çavê xwe xin Pêxember me nake. Gotiye te kir. Belê. Tabî çar mewda roj e, çar mewda roj jina bira xwe kil ke here mêrê xwe bike. Belê belê. Îlla li hacetin îla ew îhtiyaciyê bal kirkirinê ve hebe keramedîn wekî çav mavê bêjî. Belê. Fetektehîlu bî bi îsmidê wê ku xwe kil bike leylen bi şevê ve temsehu neharen ey bi rojê îca şîlmîş ke ji bo ku nebê la wela ev ya wa çavê xwe kil dike dilê wê mêra heye. Ê. Ta dibêjin ha. Erê erê. Fe în de'atil hacetu îleyhî bi bal kirkirinê ve fî neharî cade fîhî niharê de jî dibêjin. Belê. Wel kuhlul çî ke esferî esferî. He wel kuhlul esferu Ve ve es-sibru, es-sebiru, ew jî kel esmidî, wekî ê reş e. A fil hurmetî ku ew jî heram e. Çima li hedîsê Ebî Umame ennehu sallallahu aleyhi ve sellem dexele ala Ummî Seleme ve ye Ummu Seleme jî haddetun ala Ebî Seleme, ew jî şîna mêrê xwe Ebû Seleme dikirin, a ve qed cealet ala eynîha sibren, Kilê zer dabû ser çavê xwe. Feqale ma hada ya Ummi Selem, Umme Seleme, ev çi kilê te zer li çavê xwe dike? Feqalet huwe sibrun la tîbe fîh. Û got, Ya Resûlallah, ku ev ya zerayîkî ye bînxweşî tê tune. Feqale îc'alêhî bîl-leylî wemsehêhî bîn-neharî. Tu şevê tê de bi rojê jî sîlmiş ke, ji bûna ku kes nebe dilê wê mêra heye. Belê. Kitabî paşê pêxemberê me re dizewije ha. Belê belê. Me. Belê dikerem ki. Ez fam dikim. Şehîd bediya me. Belê. A emmel kuhlul ebyadu ke tûtiya. Belê. Hema tûtiya çi ye nizanim wala tûtiya. Ez vam tu ew ke ez ne bilir. Fela yehrumu tûtiya ne heram e çimî ennehu la zînete fîhî. Zînet di tûtiyê re tune. Ve qîle yehrumu Alel beydai heta tetebeyyene bî. Seyda Tutya çînko ye çînko. Ew jî maddekî ya. Çînko. Ez zonan sür enê tîn sürme jî sürme jî re dibêjin ha. Navê sürme jî. Ew jî qismekî ji ewa bêje bê qismekî ji kil e kil. Ha qismekî ji kil e belê. Yanî kilê spî dijî. Belê zonan. Fela yahrumu li'ennehu la zînete ve qîle yahrumu alel beydai eva ku jinika ku spî be. Belê. Heythu tetezeyyenu bî ta pê spî dibe xweşik dibe parlamiş dibe. Belê. Ve qîle la yahrumul asferu alel beydai jinika ku spî be kilê zer serê ne heram e. Ve qîle la yahrumul îsmidu alel sewdai jinika ku reş be kilê reş li serê ne heram e. Çimkî ji xwe berê reş e. Li'ennehu bisiwadî, bi siwada îsmitê la yufîdûha cemalen, xweşkariya pê çênabe kî. Belê. Ve yehrumu heram e Belê. îstîzacun. Belê. Îstîzac. Îstîzac, belê. Îstîzac heram e. Îstîzac çi ye? Ve yehrumu îstîzacun dibê Nay ji ey ji ew ê. Ez nêbilêrim ez wina tu bi xwe Gule gule deqekî gule gule. Gule hebûn berê dihelandin gule diheliya. He. Ji gula tê girtinê îca pê tiştekî ye yanî ji ji wan digirin û li ser çavê xwe didin pê ser çav parlamiş dibe. Ne wisa? Îstîzac. We dumamin û dumam jî heram e. Bi dammî muhmeletî dumam we kesriha dîmam we huwe el musemma bil hamuretî. An navê wê hamure. Dibê kî ji gula digirin gula. Ji gula digirin. Îca dibê lienna ma tetezeyyenu bihima el-wechu serçav pê xweşik dibe. Yek jê pê ev sûretê sûretê çav e ev ciyê binê çav a û ciyê sûret wisa pê sor dibe ê binêka jî pê spî dibe. Wekeza yehrumul ismdu fil hacibî, Kil di biriya de ew jî heram e. Çima? Liennehu yetezeyyenu bîhî, ji pê xweşik dibe. We xidabu hennaîn. Bi henê ve xwe boyax ke. Boyaxa hennê jî di destê xwe de ew jî heram e. We nehwî. Çima? Li hedîsê Ebî Dawûd es-Sabiq We la textedîbû gotibû. Jina mêrê wê bimire xwe boyax nake yanî henê destê xwe nake. Ve zalike fîma yadhuru minel bedenî tiştê ku zahir dibe ji bedenê sadece dest in, kel wecih wel yedeyn wel ricleyn. We la yahrumu fîma tehte siyabî zekerehu er-Rewîyanî. A di binê cila de be tişkî nabe. A di cila de li xwe nake. We yahillu helale tecmîlu firaşîn we esasîn. Ne ne ya hindik maye. Xwedî bira biqede hindik maye bira biqede tamam. Bila pir e lo. Deme doktor bira bi vir be dixwaze. Seyda calê min nêre çiqa maye. Erê wa dibînin. Ê pênc deqê te jî nakişîne û bira were serê qoniyê û hadî yallah. Tu hatî bira. Ew yehillu ye. We yehillu we yehillu tecmîlu firaşin we esasîn. Tecmîlu firaşin yataxa xweşik bike we esasîn cilê malê xweşik bike neyê xurtkirinê. Bi en tetezeyyene beyn beyteha mala xwe xweşik bike bil firaşî bi xaliya we siturî bi perda we xeyrî. Çima? Lienne el hidade fil bedenî la fil firaşî wel mekanî. Yanî çiyê şînkirin yanî cilê xweşik bila li xwe neke, bedena xwe sûşkî pûsî neke, ne ku mala xwe neke. Ve yehillu tenzîfun bi ğuslî rasîn ve qelemîn li asfarîn. Dibe yanî helal e ku jinik xwe paqij ke, ji qirêjê serê xwe bişo û nênokê xwe jê ke. Ve îzaletî wesxîn qirêja xwe temîz ke. Ya dibe. Qultu ve yehillu îmtîşatun ve hemamun. Helal e jinik porê xwe şeke û here hemamê. Ve în lem yekun fî Ve în lem yekun fî xurucu. Seyda, waw tune, waw tune. Ve hemamin în lem yekun fî xurucun xurucun muharremun ve îstihdadun. În lem yekun xurucun muharrem. Eger derketina heram ninde. Bal hemamê va, belê. Yanî ku zilam û pîrek qarişim marişim tê tune. Û ve îstihdadun yanî tê de xurucun muharremun ve îstihdadun. Yanî ku here hemamê e. Divê kî talaba îstihdadê tê tune. Ha. Yanî talaba. Şînê. Ve în lem yekun fî xurucun muharremun û ve îstihdadun talaba îstihdadê tê tune be. Yanî ku bayê ew jinê anêka yanî şîna xwe dikim ez. Ne wisa? Ez şînî me wa ez çim hemamê dî xwe temîz dikim yanî bo yê manê Allah'ım kî wisa tişkî nedayîn ya. Fe inne zalike kullehu leyse mine zînetî. Vana ne zînet? Ez wina îstihdad ve îstihdad bi mana dibe tiraş olmak a. În lem yekun fîhî xurucun muharremun ve îstihdadun. Yanî ew xurucun muharremun xwe de ber hemamê, îstihdad jî xwe de ber îmtîşatê a. Tiraşkirin tê tine be, tiraş, tiraş. În lem yekun fîhî xurucun muharremun ve îstihdadun. Ve îstihdadun fe inne zalike kullehum leyse mine zînet. Erê. Yanî. Ew e lê îstîhdad ew e yanî çend mesela binçeng minçengê xwe jê dikin berzik merzikê xwe jê tiştê wisa ne îstîhdad ew e. Belê zana. Kema zekerahu Rafî fî şerhî we sekete anî teqyîdî fîl hemamî. Ve yehillu imtişatun ve hemamun în lem yekun fîhî xurucun. A în lem yekun ew ê qeydê negotiye yanî a Îmam Rafî negotiye. Negot. Rast. Belê. Welew tereke el-ihdad el-wacibe aleyha, ew jinika ku gere şîna mêrê xwe bike terka wê şînê bike, kullel mudde û ba'da. Belê. Tamamê muddê şînê ya ba'dekî de neke, asat gunekar dibe, we in qadetil iddetu, idde diqede, kema lew fareqetil mesken ellezî yecibu aleyha mulazimetuhu. Aviye tehlike çêbû. Ê wisa yanî ez wiran demekî niyeta wê niyeta wê zewac e. Gere normal divê idey divê idey de gele bise. Li malê bise û şîna wî bike ê ku van tiştan neke demekî niyeta wê zewac e bira bira bize. Ê were yecîbe aleyha mulazet bike setfeîn niha jinik teatî gunekar dibe ve tenqadî iddetuha iddê wê diqede Bi mudiyil muddetî ku muddet derbas bû. Muddet tamam ve hêja edê wê diqeda belê. Welew belegathel wefatu ba'del mudde ey muddetî iddetil wefatî yanî iddê wefatê qedan şûnda hê xeber gihîştê kê. Belê. Kanet munqadiyeten yanî mudde qedan tê demek. Çima li mudiyî muddetî ye çimkî muddeyê derbas bû. Belê. Wela ey mer'etî ihdadun ala xeyrî zewcî. Ku mêrê wê nime şîna xeyrê xwe jî bike minel mewta ji miriya. Ew aynî ye lo ez zonan bavê wê, birayê wê, eqrebayê wê şîna wan jî bike. Selasete eyyamî fema dûna, sê ro kêmtirê sê ro. Erê ew aynî ye. Em yanî. Wala berê yek di gundekî de dimir pazdehkî kesê neçû hanê berê lew bû yanî çûn derva berav meravê dikirin serî dişûştin. Erê. Hinde beton meton tune bûne tiştêkî. Îca digot kesî filan meyne digot filan kes miriye digot filan malê pazdehî neqediyaye çûne serê xwe şûştine ço. Werhasil. Ev ya sê roj e zêde. Ve yehrumu ziyaretu aleyha ziyada ser sê roja heram e. Wallahu alem. Ve zalike ev ku sê roj helal e li ser xeyrê mêrê xwe jî mêr be çar mewda roj e û ne mêr be sê roj. Mexûdun min hedîseyî sahîheynî sabîqeynî ve qed zekere hâzihil mesaîle er-Râfi'iyyu fî şerhî ve lem yusarrih bi hurmetî ziyadetî. Îmam Râfi'î yanî ku çar meha zêdetir Ve yaxo sê roj zêdetir ku bike heram e, behsê jê neke. Nekiriye belê. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Riya.